si Karbiang Long News Channel mate berta pasita ka tumpan tong sekot pen ile tum malong nang ka humri the ka pot aprang sinang li tumpan akiro pilo lase nile tum pinong we la dak dulunia pia salong si krung ching sai mane executive meeting ke phapon alam the bangala koilo je non kewangji MP election mate richo kangwai labang so along Karbia khai jok wan nangji inglong aso akisung pen jok nangji pu akimang pon si nilitum APSLC hoi penta isi songja mate si richo kapelong dun je phan si nilitum che toy dun lo aki hai jai katharapan lasi nilitum pini CC budi pen tame John extended meeting ingi pon lo je haladak John extended meeting along kache parai pon bangke non hejong nilituma president hoi ke thana lamason lo non ke wangji ni phai kripli bom kuruani bangke dhoksong bor amri pathu aklamalong ong dung armung pen elitu masar jai katharapan kangthum karni mane candidate welcome abang hadak padu ponji lasi pini haladak sisi bodi pen che parai pon alambang ela pulo dwaram langkang pi apias tin pen tame bang pharoi sia moluk bangke nangche tong do nangji busi chu phapon lo lasi sisi bodi alam toy pen si nilitum PS committee hoi pen sitame dak dulunia long nongwe executive meeting ke phapon alam the bangala pulo lasi non ke wangji ni phai kripli arni bangke nilitum duluni PS hoi pen kachuni ripon alam the bangala pulo apias tin pen sitame kachetong dun peje phansi chuni ripon lo la pen mars joining komane jongsi ke mars ya tumdo pulodang te non tarik ni phai kripli arni jai kathar sara longsi mars dun longpo nasi kadok awe tumsi tame kachisik do tuman sitame labang suarni si mars dun longpo lalo nilitum dulunia PS pen kachisik kacedang abangke kachisik tang sigong lo mane kachisik tang ateng lo komnai sita bang pharoi siar mu bang nilitum chetong dun po sten pen sitame bang pharoi sia bangke nang chetong dun yaje phansi nilitum pini penta lam klar bang long lok lo athema ong dung armung ache tongji polam the bangke non Karbiang Long arat atok anu atum sitame kachini si tong lo athema non khai kisung apor jong si litum khaya phanching hon he long ria phanching hon he polotang tele tu komantu si kaching hon la komantu si litum kape jok onalang lasi non ke Karbiang Long arat sitame nangbar lo je EPSLC ke haiji ang theka bangke non netum doram la pen sitame ni phai krip ya long si klang dak po le tumi PSLC hoi pen ong dunga vut pen doram la hoi pen ke pahai dun po